إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله سبحانه وتعالى في القرآن: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال عز وجل: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال سبحانه وتعالى: قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. وقال سبحانه وتعالى: إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، tou grander, tou eloz apartenir a Allah subhanahu wa ta'ala, li sel ki merit ladorasion, avek li sel ki nou demande ed, sekour e pardon. Nou temwagne ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li so mesaze e so esklav. E Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li finn donn nou tou kom explikasion, ki li swa verbal oubien ki li swa an pratik, afin ki enn ki intelizan, li kapav swiv Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kom model, e so destinasion eternel, se paradi, inshallah. Lekontrer osi, li parey, ser frer e ser, osi lontan ki ou res lwin avek prinsip Allah subhanahu wa ta'ala e konsey Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sa distans la mem ki ou pou pli lwin avek paradi, e lerla, malerezman, destinasion, li pou lanfer. Ki Allah protez nou e protez nou fami kont lanfer, inshallah. Inshallah, dan kelke zour, nou pe rant dan lemwa de Dhul Hijja. Nou konn tre bien ki sa bann moman la, e bann dimoun deza preokipe avek enn ibadat ki li rekomande fortman enn fwa par an. E se enn ibadat ki nou koni sou le nom de Eid al-Adha, Bakrid, e li non sinpleman enn pratik ki li vinn depi nou dernie profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, me osi li remont ziska Ibrahim alayhi salam. Ibrahim alayhi salam, evennman, bref, nou explik lor la, kot Allah Taala li ordonn li pou egorz so garson. E kan li finn pas a laksion, li finn et veridik dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala, lerla mem ki nou gagn enn mouton dan plas so zanfan, e lerla mem ki nou gagn listwar de Bakra Eid, de Eid al-Adha. E si nou get term arab ki servi pou Bakrid, pou Eid al-Adha, li sorti dan Udhiya. Udhiya, se enn sakrifis ki nou fer. Me avan ki nou fer sakrifis fet ki nou egorz enn zanimo, li bon ki nou get lemo sakrifis an limem, Dan ki dimansion enn dimoun so lavi sakrifis li rantre? Kan nou koz sakrifis dounia, enn mama ek enn papa, li kone ki kantite sakrifis li fer pou so zanfan. Enn mama, enn papa, li pou sakrifie limem personelman, so lekor pou dibien so zanfan. Enn mama, enn papa, li sakrifie so somey pou dibien so zanfan. Enn mama, enn papa, li sakrifie so kas pou dibien so zanfan. Tousala pou dounia. Sakrifis pou dounia. Koumsamem, ou trouv dimoun, li sakrifie so kitsoz ki li'nn gagne, afin ki so zenerasion profite avek sa. Enn dimoun, li sakrifie so larzan, kouma nou dir, pou li aranz enn deziem letaz, pou li kapav viv enn tipe pli lix. Sa sakrifis dounia. E kan nou koz sakrifis dounia, li limite zis lor dounia. Par kont, kan nou dir sakrifis pou plezir Allah, sakrifis pou met an pratik lobeisans Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, ou koumans gagn so rezilta lor later, e seki pli ere ankor, dan axirat, ou trouv rekonpans la li enorm. Ou trouv rekonpans la li enorm. Kan nou dir enn dimoun dan enn freser kouma pe koumans fer de nos jours, leve namaz fajar pou fer wouzou e vinn masjid avek enn ti lapli. Sakrifis ki ou fer pou plezir Allah, li pa al dan vid. Ou trouv so rekonpans kot li, sir e sertin. Sa, an zeneral, kan nou koz sakrifis. Kan nou koz sakrifis pou udhiya, pou Bakrid, vedir kas ki mo ena mwa, ki mo'nn ramase, depi dan sa kas ki mo kontan mo'nn ramase pou mwa la, mo bizin tir li, mo al pran enn zanimo ou enn por, sakrifis avek sa som larzan la, mo pe egorz enn zanimo, mo pe vers disan, lor nom Allah subhanahu wa ta'ala, zis pou fer li plezir. Li vinn enn ibadat e so rekonpans li enorm. Kifer li enorm? Dan tou sa ibadat ki nou ena la, dan soura Al-Kawthar, kot Allah subhanahu wa ta'ala li dir, "Inna a'taynaka al-kawthar." Sertennman, nou finn donn twa Al-Kawthar, a Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nou'nn donn twa Al-Kawthar, literalman vedir an kantite. Bann mufassir explike Al-Kawthar osi, se enn nom enn larivier, enn pon, enn pond, ki Allah subhanahu wa ta'ala inn donn sa Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nou'nn deza pas lor la, bref. Sa labwason ki ena la, li pli dou ki dimiel, li pli blan ki dile, e sa grander ki larivier la ete, so longer li enn mwa, so larzer li enn mwa, e selwi ki bwar enn gorze depi dan sa larivier la, zame li regagn swaf ankor. Bann resipian ki pou gagne pou servi pou bwar depi dan sa larivier la, li absoliman bann zetwal ki nou gete aswar an kantite, sitan ena boukou, nou pa pou fini ar konte dan bann resipian ki pou gagne pou bwar. Donk, longer enn mwa, larzer enn mwa, pli blan ki dile, pli dou ki dimiel, kado ki Allah inn donn Leprofet. An retour, ki sakrifis Allah dir? Kouma nou montre gratitid vizavi Allah? Nou aret la. Mo pe viv dan Moris. Mo ena enn fami. Fami la ena enn lakaz, li pa pey lokasion. Li ena enn loto. Li ena enn madam. Li ena zanfan. So mama, papa ankor vivan. Li pe gagn lapey toulemwa. Tou sa faver la, ki sakrifis mo'nn fer mwa? Ki sakrifis mo'nn fer pou montre mo gratitid, pou montre mo rekonesans vizavi Allah? Nou pa pe dir ou al koup zanimo toulezour. Nou pe dir imin, antan ki enn imin, kouma mo'nn montre mo rekonesans vizavi Allah? Par zikrullah, par lektir Koran, par obeisans vizavi Allah, par met lord ki Allah Taala inn donn mwa dan Koran dan mo lavi. Kouma? Si Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li ti enn Nabi ki kan li fer salat, mole anfle. E so salat ki li fer, pa kouma nou, ki Allah protez nou, soura Fatiha, Inna Atayna. Deziem rakat, soura Fatiha, Qul huwallahu ahad. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, so bann namaz ki li ti pe fer, soura Fatiha, soura Baqara, soura Baqara nou fini gagn de sipara. Ali Imran, An-Nisa, li ale mem, li ankor dan premie rakat. Pou montre gratitid vizavi Allah subhanahu wa ta'ala, li fer salat, mole anfle. E samem de kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala, li dir toutswit apre ki li dir, sertennman nou finn donn twa Al-Kawthar. Toutswit apre sa, Allah dir, "Fasalli li rabbika." Pou montre to gratitid vizavi mwa, fer lapriyer, fer namaz, etablir namaz sink fwa par zour. Etablir namaz sink fwa par zour. Nou atir latansion, lefet ki nou koz lor namaz. Parmi bann savan ki explik lor gravite enn dimoun ki pa fer namaz, e dayer Koran li fer mansion, "Ma salakakum fi saqar?" Ki kiksoz inn fer zot tom dan Saqar, enn plas ki trouv dan lanfer? "Qalu lam naku minal musallin." Bann la reponn dir, "Nou pa ti parmi bann," ekout bien, "nou pa ti parmi bann musallin." Vedir, zot pa ti regilie dan namaz sink lor sink. Parfwa mo fer, kan mo fatige, mo pa fer. Si louvraz lakaz inn blok mwa, mo plonz namaz la. Si mo travay inn blok mwa, mo plonz namaz la. Si mo foutbol inn plonz mwa, mo plonz namaz la. Vedir, mwa ki deside kan mo anvi fer e kan mo pa anvi. Si to ena sa kalite mantalite la, Allah inn fer kone ki bann dimoun ki pou dan Saqar, dan lanfer, se bann ki pa fer namaz regilierman. Kourbani avek enn dimoun ki fer namaz. A ki nivo? Bann savan explike pou montre linportans enn dimoun ki fer namaz sink fwa par zour, li ki rekomande pou fer zaba. Li ki rekomande pou koup likou. Kifer? Parski bann savan montre, explike, li dir dan premie ayat Koran ki nou finn mansione, "Qul", dir, o Muhammad, "inna salati", sertennman mo namaz, "wa nusuki", mo rit, mo sakrifis, haj, kourbani, tou rit ki ena dan Lislam, "wa mahyaya", mo lavi ki mo pe viv toulezour, gramatin mo leve, kouma ariv tanto mo al dormi, mo releve, lavi ki mo amene lor later, "wa mamati", ziska ki mo lamor, fason ki mo pou mor, leta ki mo pou mor, "lillahi rabbil alamin". Li pou Allah. Reflesi tre bien. Ziska kan ou pou amenn lavi manze, bwar, leve gramatin? Ziska kan ou pou amenn lavi promne? Ziska kan ou pou amenn lavi kontign fer louvraz? Ou lobzektif, se pa promne lor later. Ou lobzektif, se pa abiye lor later. Ou lobzektif, se pa fer louvraz lor later. Ou lobzektif lor later, se ador Allah subhanahu wa ta'ala. Si mo namaz, mo rit, mo lavi, mo lamor, li pou Allah, donk mo pe respire pou plezir Allah. Mo lor later, mo bizin viv pou Allah. Comment se fait-il ki namaz mo pa fer, mwa mo pe al egorz enn zanimo, ziska parmi bann savan ki dir li haram, li detestab pou konsom enn laviann ki enn dimoun ki pa fer namaz regilierman finn koup zanimo la. Mo redir li. Si selwi ki vinn koup bef kot ou, oubien ou ki ou koup bef kot ou, ou pa dimoun ki fer namaz sink lor sink, ou kondanab. Pou montre linportans namaz e linportans sa sakrifis ki ou pe al koupe la. Si ou pa enn dimoun ki etablir sink fwa namaz dan ou lavi, li detestab pou konsom laviann ki selwi ki'nn koup sa la pa fer sink fwa namaz. Nou konn tre bien ki zenes kontan, alhamdulillah, Kourbani, Bakrid, se enn fet ki, wi, nou bizin rezwir li dan fason ki din Islam finn montre nou. Sa, sir e sertin. Me atase avek tou sa la, ena enn variete de bann lalwa ki enn dimoun li bizin obzerve. Donk, si ou ena zanimo kot ou ki pou koupe, fer an sort ki enn dimoun ki fer salat sink lor sink regilierman, li egorz zanimo la, afin ki li et rekonpanse konpletman opre de Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, ser frer e ser, kan nou get nou lavi mem lor later, akoz sa ki enn fwa Jibril alayhi salam, li vinn avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir avek le profet, "Ish ma shi'ta fa innaka mayyit." Viv kantite ki to anvi, me selman to ena pou mor. Si insan ti reflesi, e vreman mo ena pou mor, vreman mo ena pou gout lamor, me tou sa fatige ar travay, ramas kas dan kont lor labank, me kot pou amenn mwa sa? Si mo pe kontign viv, mo gard rankinn avek mo vwazin, avek mo frer, avek mo ser, kot pou amenn mwa sa? Si mo pe viv an pansan ki non, ena tou devan mwa, mo pa ankor gagn labarb blan oubien seve blan, mo pa ankor akonpli hajj oubien oumra, mo pa ankor marye mo garson oubien mo tifi, kot pou amenn mwa sa? Pena garanti. E sa retourn a ayat Koran ki nou finn dir, dir o Muhammad, mo namaz, mo rit, mo lavi, mo lamor, li pou Allah. Mo lavi lor dunya, li limite. E Jibril alayhi salam dir, kan viv kantite ki to anvi, me selman to ena pou gout lamor. Wahbib ma shi't. Kontan kantite ki to anvi. To kontan to zanfan, to kontan to loto, to kontan to lekor, to al fer barbel, to kontan to lekor, to anvi fer mannkin. Ki kiksoz to kontan, to atase ar li, pou ena enn zour ki bannla pou kit twa sis pie dan vant later, to detase ar tou seki to ti amoure, ar tou seki to ti atase, ar tou seki to ti ena lanvi lor dunya. Larealite li koumsa. Ou bizin konpran ki nou lavi lor later, li tanporer. Akoz sa ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "Kun fid dunya ka'annaka gharibun aw abiru sabil." Viv lor sa dunya la koumsi dire to enn pasaze, to enn etranze, ki to kone sir e sertin to pa permanan la. Se enn letan tanporer ki pe fer. Donk, tousala, li retourn a sakrifis ki enn dimoun li fer dan so lavi, sakrifis dunya, ensi kan nou get kote axirat, sakrifis ki li fer, kan ou pe tir sa som larzan la, ou pe pran enn par, oubien ou pe al aste enn zanimo pou ou sakrifie, se zis pou plezir Allah subhanahu wa ta'ala. Akonpagne avek Eid al-Adha, ena enn variete de bann lalwa, de bann kondision, de bann etiket, de bann adab ki enn dimoun, antan ki enn mizilman, li bizin obzerve dan so lavi. Petet, inshallah, bann frer ki pou vini apre, zot pou kapav explik lor la, inshallah. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، ألا فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Dan enn an ki nou ena, nou ena 12 mwa. Dan 12 mwa, nou ena sertin mwa ki ena valer plis ki lot mwa. Parey, dan enn mwa, nou ena bann zour, nou ena sertin zour ki ena valer plis ki lot zour. Parey, dan lemond, nou ena sertin landrwa ki ena valer plis ki lot landrwa. Lexanp pou nou pli konpran li, lemwa Ramadan, ena valer plis ki tou bann lezot mwa, Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani. Kat mwa ki Allah finn dekrete ki pa gagn drwa lager ladan, ena valer plis ki bann lezot mwa. 10 dernie lanwit dan Ramadan, ena plis valer ki tou bann lezot lanwit ki ena dan lane. Laylatul Qadr ena pli valer, plis ki 1000 mwa. Kan nou koz pou lemwa de Dhul Hijja ki pe vinn avek nou, sa 10 lazourne, mazinn bien, lazourne, sa 10 premie zour ki ena dan Dhul Hijja la, sa zour la, li espesial. E sa mwa la, ou pou trouve ki dan sa bann zour la, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti pe gard roza. Ena mem fer mansion, Le premie, de, trwa, kat, ziska ariv neviem Zulhijja, Leprofet ti pe garde. 10em Zulhijja pa garde, parski Bakrid fet sa. E dan sa neviem Zulhijja la, lamem ki nou gagn Arafat, zour Arafat. Dan zour Arafat, selwi ki gard enn roza zour Arafat, Allah Taala efas de bann ane so pese, lane pase ek lane ki vini. Zis ibadat roza zour Arafat. Kan nou get tre bien, zis dan sa mwa ki apel Zulhijja, sa mwa la mem ki dimoun al fer Hajj, get komie ibadat li rasanble ladan. Me si dimoun ti vreman konn valer sa 10 premie zour ki ena dan Zulhijja la, li pa ti pou les sa 10 ale la, 10 zour la ale, sof ki li'nn terminn enn katam Koran. Sir e sertin. So valer. Nou dir tou dimoun, enn dimoun ki'nn sorti, inn al fer jihad pou Allah, li mor dan san de batay, apel li enn shahid, li gagn direk paradi. Si arive ou, ou'nn fer enn bon aksion, ki apel enn bon aksion? Mo'nn get enn frer, mo'nn souriye ek enn leker prop. Mo'nn trouv enn koulou oubien enn kiksoz ki kapav fer ditor dimoun dan semin, mo'nn pran li, mo'nn met dan kwin pou ki dimoun pa soufer avek sa, apel enn bon aksion. Sa bon aksion ki mo'nn fer la, li ena valer plis ki sa dimoun ki'nn sorti, inn al fer jihad la, e li'nn retourne. Si dimoun la ti mor dan san de batay, lerla sa aksion shahid la, mor dan san de batay la, ena plis valer. Me si li'nn retourne, ninport ki ti aksion ki ou fer diran sa 10 premie zour ki ena dan lemwa de Zulhijja, li ranpli avek valer. Enn ki intelizan, li reflesi, Zulhijja, lemwa de Hajj. Dimoun al fer Hajj. Li rasanble sinkiem pilie de Lislam, Hajj limem. Dan sa mwa Zulhijja la, li rasanble sakrifis, koup zanimo. Dan sa mwa Zulhijja la, li rasanble katriem pilie de Lislam, roza zour Arafat, de bann ane so pese efase. Dan sa mwa Zulhijja la, li rasanble, kan nou pe koz sakrifis, enn term de sadaqa. Ou pe pirifie ou larzan. Dan sa mwa Zulhijja la, li'nn rasanble pilie de Lislam zis dan lemwa de Zulhijja. Ki kalite inportan, inportan. E dan sa bann mwa la, dan sa bann zour la, enn dimoun, li bizin profit so letan maximum pou li fer ibadat. Parski sa bann zour la, parski sa bann zour la, se bann zour ki ena valer opre de Allah subhanahu wa ta'ala, dan lekel Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li, li finn dir, fer boukou tahmid, alhamdulillah. Fer boukou tahlil, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Fer boukou takbir. E ou kone ki, nou koz takbir, nou atir latansion. Ou kone ki, kan dimoun pa aprann, lamem ki egare. Kan laplipar dimoun fer takbir, kan pe pas kouto, ou trouv tou dimoun dir, "Allahu Akbar, Allah." Tou dimoun kriye ansam. Pena dan okenn hadith. Par kont, seki ena dan Koran e dan hadith, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, kan sa premie Zulhijja la rantre, ziska ki ariv 10em Zulhijja, to rekomande pou fer takbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Ki to enn misie, ki to enn madam, ki to enn zanfan, to rekomande pou to fer. Samem ki nou apel takbir mutlaq, enn takbir zeneral sa. Kouma premie Zulhijja rantre, mo res fer toulezour. Pena enn ler spesifik. Mo res fer. Mem pou enn misie a haute voix pou li rapel so frer. Pe montre eloz Allah, par dir Allahu Akbar. Me malerezman, Dimoun pa lir premie, deziem, trwaziem, katriem, sinkiem, ziska ariv 10em zour, kan pe koupe, lerla ki tou dimoun kriye. Zame Leprofet inn fer sa. Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, kan li ti pe egorze, li dir, "Bismillahi, Allahu Akbar." Samem tou. Par kont, takbir ki nou dir spesifik apre sak namaz faraz, sa li koumanse, kouma nou dir, lavey Bakrid. Li koumanse fajar, li ale apre sak namaz faraz, nou dir li, ziska diran bann ayyam tashriq. Ayyam tashriq, ki ete sa? 10em zour, se zour Bakrid, 11, 12 ek 13, apel sa ayyam tashriq, ki permisib pou koup zanimo, bazan lor seki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn ansegn nou. Se sa bann zour la mem ki rekomande pou fer takbir muqayyad, takbir ki spesifik apre sak namaz faraz. Donk, ser frer e ser, profite, pa kone sipa lot lane nou pou ankor vivan. E nou trouve dan sazes ki Allah Taala ena. A sak fwa dan lavi, li met bann promosion, li met bann discount pou nou. Se pa enn discount ki bes pri sa, se enn discount ki ogmant ou dan sawab. Ou manz avek enn mwa Ramadan 29 zour. Discount la dir, si to manz avek 29 zour roza, to apiy ankor 6 zour dan Shawwal, to gagn rekonpans enn bann ane so roza ki to'nn garde. Shawwal inn ale. Dhul-Qaada vini kom enn mwa de Muharram, enn mwa ki rekomande pou pa lager, et cetera. Enn lot discount vini, 10 premie zour ki ena dan Dhul-Hijja, Allah dir to fer enn bon aksion ladan, li ena valer plis ki enn ki inn al fer jihad, inn retourne. Dan sa 10 premie zour la, to bizin fer takbir. Dan sa 10 premie zour la, to kas ki dan labank par 20 000 roupi oubien 25 000 roupi enn par, tire, fer plezir, vers disan, lomono. Met bann discount. E la nou pou regagn, kouma Dhul-Hijja fini, Allah inn met enn lot discount. Muharram rantre, Ashura, nou sipoze gard roza, to ena to rekonpans ankor. Sazes ki Allah Taala ena. Me insan, sitan dunya inn pe pran li dan vag, li pe ale, li pa pran kont ki so lavi li tanporer lor dunya, e lavi eternel se dan axirat, se la ki nou prepare pou nou gagn axirat. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dwa ki li donn nou konpreansion pou vreman konpran ki apel sakrifis, udhiya. Li pa zis koup bef, sakrifis vedir osi mo manz avek mo namaz sink lor sink, mo aprann mo din Islam, mo met an pratik tou seki Allah Taala finn dir kom bann lord, bann prinsip, e mem Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, bann konsey ki li finn done, sa apel sakrifis. Li pa asosie zis avek vers disan oubien manz laviann oubien laloup. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا الاتباع، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا الاجتناب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وأقم الصلاة.